Ньурбаҕа үтүө үгэскэ кубулуйбут Ньурба күһүнэ диэн үс күннээх литературнай тэрээһин буолан ааста. Быйылгы тэрээһин СССР суруналыыстарын, Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, поэтесса Клара Васильева 70 сылыгар ананна. Маны сэргэ олохтоохторго күндү бэлэх буолар культура уонна духовность киинэ үөрүүлээхтик аһылынна. Күннэй Антонова салгыыр. СССР суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, поэтесса Клара Васильева Сеттон сылыгар анаммыт Ньурба күһүнэ тэрээһин саха бастакы поэтессата Варвара Потапова олорбут музей дьиэтиттэн саҕаланна. Биһи дойдубутуттан Клара Дмитриевна бииргэ төрөөбүттэрэ, чугас аймахтара, ыраах сиртэн онтон суруйааччылар, кини үөлээннээхтэрэ кэлэннэр, ыалдьыт буоланнар бу тэрээһиммитин киэргэтэ сылдьаллар. Салгыы үс күн устата Дьикимдэннэн, Ньурбаннан, Чаппанданнан Клара Васильеваҕа анаммыт аһаҕас уруоктар Кини икки кинигэлэрин уонна икки сырыы буолбут хоһооннорун дискэтин сүрэхтэниитэ ыытылынна. Сытыы чаҕыл күн уота түннүкпүнэн көтөн түстэ, күлүмүрдэс кыым буолан кыламаммар үҥкүүлээтэ. Биир бэлиэ түгэнинэн Клара Васильева туттан тахса сыл олорбут дьиэтигэр өйдөбүнньүк бэлиэни ууруу буолла. Маны сэргэ Ньурба күһүнэ уонна куорат күннэрин чэрчилэринэн Олоҥхо уонна выставочнай павильон үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. 2012 сылга олоҥхо эбээстээн республика правительствотын көмөтүнэн бу кыталыктаахха тутуллуохтаах сайыҥҥы варианынан тутуллуохтаах объект этэ. Вот ону мин проегын сөбүлээммин бу кыһыҥҥы варианынан манна аҕаламмын тутуутун аҕалаппытым. Саҥа аһыллыбыт выставочнай комплекска норуот маастара Елена Попова вышивканан үлэтэ уонна Ньурбаттан төрүттээх Саха сирин бастакы ювелира Удьуорус Петр Александров уола Ньургун Петрович уонна кини кэргэнэ Чия Спиридоновна персональнай быыстапкалара дьон көрүүтүгэр турда. Биир дойдулаахтарбытыгар аҕаллыбыт аҕам үлэлии сылдьыбыт, туттабыт маллара, үлэлэрин хаартыскалара Синфон Дмитриевич Уткин уонна аҕабын билэр чугастык билэ сылдьыбыт, бииргэ үлэлэһэ сылдьыбыт Мигин дьоннор суруйбут ахтыы кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэни аҕаллыбыт. Саҥа аһыллыбыт култуура уонна духуобунас киинэ үлэтин саҕалаата. Манна Ньурба айар талааннаах киэн туттар дьоно персональнай быыстапкаларын таһынан, ааҕар саал үлэлиэҕин, араас таһымнаах көрсүһүүлэр, санаа тастаһар тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Күннэй Антонов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.